السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di awal ceramah ke-27 ini, saya akan melantunkan sebuah doa. Doa ini disebut dengan Khotmil Quran. Mamuare kuritu sininna baca aporatta engka pura ibaca ilalenna uleng Ramalang, insya Allah mancajiwi sulo mattappa matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, turunkan rahmat Quran, jadikan Quran cahaya petunjuk kebenaran. Allah, ingatkan kami semua yang kami lalai, jadikanlah ilmu yang bermanfaat. Jadikan Quran bacaan yang kami cintai di malam dan siang. Jadikan Quran penerang, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad aqamaddin, wa man hadamaha faqad hadamaddin." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bersalawat kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Kesyukuran pertama yang patut kita syukuri, iyanaritu napotoki Puang Allah Ta'ala pole ri amitengeng biccue, iyanaritu tinro. Iyatu tinroe nomor dua pole amatengengnge. Naum, iyanatu passabaranna pabbangnge narekko subui. As-salatu khairum minan naum. Naum, tidur. Makkeda bettuanna pada moto'no naseng massempajang subuhi. Nasaba sitongeng-tongenna itu tinromu, engka naseng sempajangnge masero lebbi. Tapi mega to pasibalikang iya. Makkeda, lebbi moi matinro massempajang subuh. Nigi-nigi malewa de nassempajang subuh, natemei setang doccilinna. Umassala bingkihani. Tapi engkami tu tinro nalarang Puang Allah Ta'ala. Aja lalo ipubiasa matinro koro wettuero. Kega wettu tinro, iyanaritu narekko pura assara. Nasaba ku pura assara, engka lasa napanunnu Puang Allah Ta'ala, ritella ero lasaero rihil ahmari, angin merah, darah hitam, isengnge darah hitam mimisan, penyakit kanker, stroke, okko manengngi pura assarahi, napanonnoi Puang Allah Ta'ala. Makkeda Pak Ustadz, we, pekko toni anasenna, samanna je makkaricapu-capu matai. Makkeda ende gurutta, narekko pale de mulipperengngi tatang matinro, ko pura assara engka paddoangngi baca sebelum kita tidur, agar supaya kita terhindar dari penyakit rihil ahmari. Onro ladde'na yasengnge rihil ahmari, angin merah, Bayangkan Nabi Musa, nabi yang super besar, terbesar di antara 25 nabi dan rasul. Bate kajena tu Nabi Musa okko Mesir, siwali bate kajena, wedding onroi mabbua lapangan poli. Onro loppona tau. Narekko massongkoi majjasa nakunci badanna, luttu songkokna sope jasana. Tapi sewaktu dilanggar oleh Rih Lamari, tudang seppo. Makanya baca doa ini, aga paddoangenna, "Allahumma inni a'udzubika minal rihil a'mari wad dhamil asghari wad dahil akbar." Mello allinrungnga ri di Puang, pole ri tellae angin merah, darah hitam, mimisan, penyakit kanker, stroke, to matinrona, narekko padde le perreng. Umasebbingki hadir. Aga julu cara mate subue, iyanaritu sempajang teppettu, jenne telluka. Kegi yaseng sempajang teppettu jenne telluka, ini adalah merupakan bahasa tasawuf. Passempajang, sipa sempajang napusipa wettunna de nassempajang. Turi majjenne. Apa biasa tu yang kami kedua, passempajang bawammi. Berarti tingkah lakunya tidak mencerminkan apa yang dilakukan dalam sholatnya. Nasaba makkeda Ande Gurutta Abdul Qadir Al-Jailani, engka tu 50 sipa'na sempajangnge yang harus kita implementasikan di luar sholat. Iko de nulle lakukan 50, 40 na. Ko de nulle 40, 30 na. Ko de nulle 30, 20 na. Makkeda Anre Gurutta narekko de nulle 20 ciddi na. Namo ciddimi sipa'na sempajangnge yang selalu kita implementasikan di luar salat, wedding toni ipake mamadai salama lino ahera. Kega tosi pale ise'na sempajangnge? Ise'na sempajangnge paringerrang. Umma selleng bingki hadir. Kega na sipa'na sempajangnge? Yang pertama iyanaritu malempu. Passempajang malempu. Warengngi siddi contoh. Mattangangngi massempajang mangaribi okko masigi raya ye, tiba-tiba mate lampui. Degaga kapa bere jama barani makkedai, to madde bawanna, duanrakanni ala mangaribi. Walaupun gelap. Di luar sholat. Kita harus implementasikan yang namanya sifat alempurang. Makkeda Ogi'e, tattobatako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng. Akkawaliko nasaba ada tongeng, mutettong indo ambo tammappasilaingeng, mupusipa siwa nawae, nale mariawae, namaledde nakkeguna sininna ripancajie. Sifat kejujuran, malempu. Kegapi sifa'na sempajang yang kedua, iyanaritu tundukkan pandangan. Itu narekko pura kita kabbere, Allahu Akbar. Ini bagi laki-laki, jangan diimpitkan tangan. Ipajara lima nappa disimpan di bawah telinga. Kalau perempuan, Allahu Akbar. Pas di depan Jabal Nur dengan Jabal Sur. Nah, baru kita bersedekap. Bersedekap banyak macam. Ada orang simpan di jantungnya. Kenapa dia simpan di jantungnya? Jantung ini pemberian gratis dari Allah. Apabila sudah berhenti berdenyut, maka bergantilah nama kita. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang bersedekap di perutnya. Ini yang mayoritas. Jaga isi perut, jangan sembarang diisi. Allahu Akbar, ada yang simpan di kemaluannya. Banyak orang tersiksa gara-gara istinjanya tidak bagus. Ada orang simpan pas seperti memegang senjata. Ini berlaku pada zaman Rasulullah. Tapi kalau di tanah suci Mekah ada juga yang lurus. Yang manakah betul, Pak Ustaz? Betul semua. Yang tidak betul kalau tidak sholat. Umma selleng bingki hadir. Tundukkan pandangan. Di luar sholat, kita senantiasa harus menundukkan pandangan dalam hal kebaikan. Senantiasa mensyukuri nikmat Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi sukkuruki pabbereku, turu utambaiyangngi, tapi nigi-nigi kafirekiwi, nigi-nigi to massakkarengngi, podangngi to bangsanana tu, degaga pappipeddi, kaminang mapeddi, saliwenna paccalanna Puang Allah Ta'ala." Bagaimana mensyukuri nikmat Allah? Tentunya kita harus perbanyak bersedekah. Apa engka metto tu tauwe maneng engka manaha siddi je bola, liwa mana sekke'na. Kikkiri gella paku jambata kalebbo cekkong. Makkedai benena, "Naseng bapakmu, nasengnge to Wajo'e BRI. Borane rakke'na Indonesia." Maneng engka manaha to keddi'na. Makkedai bapakna, "Aga memeng goreng itu dui si 500 e?" Makkedai, "Meje massumbangi." Makkedai, "Asal jolo massumbang." Cinampe'pi matupi. Ibu, de toga matinro de? Iyemi tu tassumbangangngi matu itajeng ko lino. Yang kita simpan di bank, BRI, BNI, belum tentu kita punya. Bahaya sangadi narekko mateki, untung mui narekko mappuneki wija-wija soleh dan soleha. Iko meloki makkalangi bapa, akkiringeng memanni. Pekko cere makkiring assumbangan. Aja naturi mattajeng, aja sana yolo, cinampa yolo. Engka yu celengang wela sipaga. Mapitte. Maga napitte nasappai dui denni'e. Biasa tu kapang tangkalinga curitanna Bujang Siratu sibawa Bujang Sisebbu. Makkedai wettunna pada massu pole pabare pada metto, Bujang Siratu metto, Bujang Sisebbu metto tu. We magi ana 20 nappa siruntu pemang. Makkeda Bujang Siratu e, Bujang Sisebbu. Manangka mana jitu iko jammang parai rita tu e. Majemmu sope toni. Okko minaseng pasar tradisional ibalanca. Bujang Sisebbu. Biasa lalo je uite iko to kandalaka matakkatenniko. Aga naseng Bujang Sisebbu, kaditi naseng idi Bujang Siratu e. Lele, lele ki accipireng. Tampaknya belanja di mall. Sisami mate Bujang Sisebbu kade, "We Bujang Siratu, appesangi naseng bonyokka, appesangi naseng to kandalaka makkatennika." Tapi naseng narekko mabbuka celengengi panitiana masigi e, paling mega Bujang Sisebbu. Tapi okko masigi, alhamdulillah, Bujang Siratu maneng matu, insyaallah. Perbanyak bersyukur kepada Allah. Yang ketiga, sifatna sempajangnge, mangaji. Mangaji tu passempajangnge ko massempajangngi, wajib membaca surah Al-Fatihah. Nappaki mabbaca panguppu. Itu akorangnge Bapak, pabbura, pakai assalama. Itu akorangnge 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Hurupu'na tu akorangnge 1.027.000 hurupu. Narekko de tamateppa tabila-bilang ni matu ko lisu ki bolata. Akorang itu dimulai dengan huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin. Minal jinnati wan nas. Narekko ipasisambungngi ba sibawa sin, makkeda bacana ba'at. Sukku'ni tu Korang itu. Apa engka tu ri mabbicara makkeda, "Pak Ustaz, engka mopa tu 10 jusu nasubbu Korangnge tau. Niga to messubbui?" Sedangkan itu 10 jusu de mulle baca maneng. Jadi itu akorangnge, Pak, pabbura, pakai assalama. Wettunna Nabitta umuru'na 53 taung, ikeppungi bolana Nabi Muhammad dengan 40 orang jago pedang. Pedangnya sudah terhunus. Yang menemani Rasul pada waktu itu Ali bin Abi Thalib. Dia masih remaja belia. Makkeda Nabitta, "Eh Ali, barini mogoro musedding selleka matinro konra tinroku dengan memakai selimutku." Ali nisseng, maka dikeppung ji bolae, 40 orang jago pedang. Aga naseng Ali, "Sami'na wa ata'na." Wangkalingai parentana surona Puang Allah Ta'ala, uturusiwi parentana Nabi Muhammad. Sedikit pun takutnya Ali tidak ada. Berani menggantikan Nabi tidur, berarti berani menggantikan Nabi Muhammad untuk mati. Menre'ni Ali dengan memakai selimut Nabi. Wettunna menre Ali konro tinro Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bergegas ingin keluar rumah. Makkeda Ali, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, kegaki millau naikeppu bolae?" Makkeda, "Insya Allah, salama'ki narekko namaseki Puang Allah Ta'ala." Masuk Nabi Muhammad ko bolana, cuku'i karemmu kessi. Apa itu tana ko Saudi, tana kessi. Nappa nabaca potongan surah Yasin, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda, wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Saya pasang dinding, kata Allah, aku pasang dinding, pasang pintu di belakang mereka, di depan mereka, kami butakan mata mereka. 40 orang ini tadi tertidur pula. Alhamdulillah. Makkeda anre gurutta, iye wa ja'alna iye, wedding pake assalama, terutama di makkunraiye, narekko poleki passudi ko bank 30 juta, engka ulawetta sikaremmu, ipatamai lamari rubi'e dengan cara memejamkan mata, nappa litutu lamarie, nappa ligoncing, ibaca makkeda wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Insya Allah, sininna to engkae mannia sala, sininna to engkae mannia majami malo waramparatta, Ipabuta rapai matanna ku Puang Allah Ta'ala. Idi bapak e, itaro dompetta ku tangngana galungnge, pada-pada gamme kuro kulo, we, nala masinana, nalengkang, malloang rabbokna, bosi-bosi nala. Upurang kadeka apa taccenneri wa ja'alna min baini ai, accenneri yolo. Insya Allah lipabute matanna to engke mannia sala. Demi tu nacoco narekko siping tu yolo. Maka do coco ni de nahelling. De tu ga setengkana maka do coco. Wa ja'alna min baini, mabela mopi moni ni pacali'na polisi. Lengkapi dulu surat-suratnya, baru pakai wa ja'alna, paling nitai. Ah, jalan. Umasebbingki hadir. Loloso i Nabitta dari kepungan 40 orang jago pedang. Kemana Rasul menuju? Dia menuju ke rumah sahabatnya, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Yaitu bolana Abu Bakar As-Siddiq di tanah Mekah, sampingna Ka'bah, sekarang sudah diganti dengan Hotel Hilton. Itulah rumah Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, kega ki melo makko tengnga benni?" Makkeda, "Meloka salai tana Mekah." Mitogi ko kapere? Makkeda Nabi Muhammad, "Cedde tau ku degaga." Parentana Puang Allah Ta'ala. Makkedai Abu Bakar As-Siddiq, "Iko makko itu pale surona Puang Allah Ta'ala, saya siap sedia menemani Rasul kemanapun Rasul pergi." Sebelum jokkai, engka nenena, engka anak Abu Bakar ritella Asma. Makkedai nenena Asma, iyaro nenena Asma ro buta rape matanna. Makkedai, "Kega melo abbamu ro?" Makkedai, "Melo i salai tana Mekah." Makkedai, "Podangngi abbamu, engka moga tu modala nataroakko?" Iyaro Asma male kompe, nappa naliseri batu karikil. Nalani limanna nenena napakarawangngi, apa nenena buta rape. Makkeda nenena, "Alhamdulillah." De'tona makkeda Asma engka ulaweng. Apa iyaro wettu ipa Abu Bakar terkenal kaya. Dialah paling terkaya di tanah Mekah. Jokkani. Mana tempat yang dikunjungi? Kenro lo masuk Nabitta, menre'i riasengnge goro batue Jabal Sur. Iyana paling mawadi teppu narekko mangajiki. Apa ipacollongi jolo dillae, nappa igetta tama Sur, Jabal Sur. Ah, okkonro Nabitta massubbu. Sa. Ya, paling susah yang disebutkan dalam Al-Quran. Jabal Sur. Ya, poko Jabal Nur tu, gampang-gampang mo. Gua Hira, Jabal Sur. Okkoniro monro massubbu Nabi Muhammad. Wettunna Ali lettu, makkedai Ali, Abu Bakar Siddiq, "Ya Rasulullah, aja sana jolo tatama." Iyaro esa Jabal Sur, Pak. Narekko meloki menre okkoro, memakan perjalanan 2 jam. Wettukku biasa lo umrah sibawa emma'na, upodangi pembimbing siajjatto menre ku riase. 2 jam perjalanan. Iyaro naseng Pak Ustaz maputero tau maneng iyaro menre ase. Goro batu. Wettunna tama Abu Bakar Siddiq, napodangi Nabi Muhammad makkeda, "Ya Rasulullah, aja jolo tatama, jolo upaccingi," itu kanjana Abu Bakar. Padahal pemimpin yang disegani, dia juga terkenal dermawan dan orang kaya. Ya posisa idi makkukkue, iko mariasi onroanna, amoje anurena nalupai tu asenna. Anu, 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 anu. Nappa cedde menre, mabangka'ni, matemponi. Nigi-nigi to mabangka, nigi-nigi matempo wettunna mariasi onroanna. Tajengngi, engka matu nangka to itu nalenya asenna. Iyamutu, iyatomi tu nihormakiki narekko ipake mopi tanda tangangnge. Narekko na pensiunni, mala sakkiru toni, nakana nistero, de nagato pajelling. Jaji nigi-nigi to mabangka, matempo wettunna mariasi onroanna, tajang itu tau yang engka matu nangka nalanya asenna. Aga naseng kalukue. Makkeda, "E lao, niga suruko mariawa onroammu?" Ya lao matode, labu, sibawa kalapa, kaluku. Matanre bacana kaluku wettunna makkeda, "E lao, niga suruko mariawa onroammu? Anana lalo anana pesokko, tomatoa lalo tomatoa pujjakko. Narekko meloko nala punnana nacappi bawammi, itu idi kaluku he, tanrena onroatta he." Namo punnana dara narekko dillu makkinre, lettu pammi cenga na madde. Matanre bacana wettunna mariasi onroanna. Engka manahanang ka wettu punne dara, macinna manre dempo lao. Ya, santan lao, pandan lao, katu narekko de ramalang kaluku turun sibawa golla cella, masyadidu, ko tangassoi. Ah, loni mala kaluku, lo toni cappi lao. Wettunna madde punne dara, ijujungngi laoe, iwiccaing kalukue. Makkedai laoe, "Kaluku, kega ko tumonro?" Mammulani larinno. De namennu. Umasebbingki hadir. Manasui santang laowe makkeda punna bola, "Oh bali bola, lette manekko me manre dempo lao." Makkeda laowe, "Kaluku, engka mupi ga asemmu iteppu tu?" Siddi pelajaran, Pak, iye. Baja sangadinna narekko mariasi onroatta aja laloki matempo mabangka. Iya tomi tena hormatiki, narekko pake mupi tanda tangang. Narekko pensiunni, nakanna toni staro. Namoki gurutta makarra toni tau ko lao. Kadi, engka tu biasa wettunna witani apa tu, napakasiasi kasi bawanna. Kita gunakan dengan sebaik-baiknya, umasebbingki hadir. Be, Abu Bakar kanja paga tau. Makkeda jolo sureng Puang Allah Taala, upaccingi jolo gorohe. Siaga eganna goro natutu Abu Bakar dengan cara merobek-robek surbannya. Dia tambal sehingga tertutup semua. Makkedai Abu Bakar, "Surona Puang Allah Taala, tamani, mapaccinni goro batue." Abu Bakar langsung mappalissojo dan Nabi langsung tertidur di paha Rasulullah. We, iya toha kasi Nabi Muhammad, onro ladde'na puru 2 jam perjalanan. Iya mulliu tappa manyameng toni tinrona. Takku engka manaha siddi goro batu de natattutu. Makkeda atinna Abu Bakar, "We, iya manako engka ula massu okkoro napitto Nabi Muhammad." Iya kuya napitto, Abu Bakar As-Siddiq mi mate. Tapi narekko Nabi Muhammad napitto, we, mateni Muhammad bin Abdullah, mateni nabinna Puang Allah Ta'ala, mateni Nabi Muhammad yang akan menyebarkan agama Islam. Melo i moto Abu Bakar, we, liwe to nyamenna tinrona Nabitta. Bagaimana caranya? Terpaksa Abu Bakar Siddiq, dia menggeserkan pantatnya sedikit demi sedikit. Sehingga napalorongi ajena, natutu iyaro goro isiddie. Makkeda Abu Bakar, "Alhamdulillah. Iya pale ko engka ula massu okkoro, taroni napitto." Depa nalettu bicaranna, langsung dipatu ular. Suara dia bisa tahan dengan sakitnya, dengan cara menggigit bibirnya. Tetapi air mata dia tidak bisa tahan, meneteslah air mata Abu Bakar. Makkeda Nabi Muhammad, apa ero wae matana Abu Bakar jatuh di pipi Rasulullah. Makkeda Nabi Muhammad, "Abu Bakar, bosiwi?" Makkeda Abu Bakar, "Surona Puang Allah, tania bosi." Moto Nabitta, "We, Abu Bakar, terri." Makkeda Nabi Muhammad, "La takhafu wa la tahzanu, innallaha ma'ana." Makkeda Abu Bakar, "Aja muterri. Manengka manaiku paloremmu, aja mitau. Sibawaki Puang Allah Ta'ala." Makkeda Abu Bakar, "We, surona Puang Allah Ta'ala kasi, de witau napittoka ula." We, nale Nabi Muhammad ajena Abu Bakar malotong, betul-betul dipatu ular. Langsung Nabitta nabaca surah Al-Fatihah, nappa namicui, puh, langsung sembuh dengan seketika. Jadi itu akorangnge, Pak. Pak Jappi. Apa engka to tu makkeda, "Dewa Jappi ya, bid'ah." Engke, niga to majjappi pertama? Nabi Muhammad. Niga najappi? Abu Bakar As-Siddiq. Aga napake majjappi? Surah Al-Fatihah. Narekko de nissa Al-Fatihah, Alhamdu. Khudz minal Qur'an ala ma syi'ta wa kaifa syi'ta. Alani akorangnge, aga tona melo mugorangngi. Ibu, iko engkana tama benna, alai ko wenni Juma'i, tariwa-riwai, ko kelas 2, kelas 1, manengka si ipangajari tannangkalinga. Nangkalinga tannatang, natassi de sina mallaku-laku. Ale tariwai anakta. Ibaci paddoangenna, "Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu." Iseppungngi ulunna sare'na, insyaallah. Mangkalingi baca. Makkeda, "Pak Ustaz, pekkiri caranna rikku bapakna mabetta. Iyala togi niriwa." Aja namuri ko bapakna mabetta, alabani uwi kaca, dibaca surah Al-Waqiah, faraihun, wa rayanun, wa jannatun na'im. Umma Salma binti Hajar. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Salamai Nabi Muhammad pole ri siddi onroang ri tallai Gua Sur. Kemana Rasulullah menuju? Wettunna salama okkoro goro batue, dia akan menuju ke Madinah. Ettana na penduduk Madinah mattajeng, nasaba nisseng makkeda melo engka Nabi Muhammad okko kampongngi. Tapi wettunna Nabi Muhammad siba Abu Bakar As-Siddiq takkampo, engka manenni tu menyambut, de nisseng pasilengengngi. Makkeda kega nokko Nabi Muhammad. Pada-pada je magaretta dua. Abu Bakar Siddiq magaretta. Nabi Muhammad lebbi-lebbi. Terpaksa Abu Bakar Siddiq, dia turun dan mengambil sorbannya, nateddungi Nabi Muhammad. Makkeda manenni penduduk Madinah, "Oh, iyana kapang Nabi." Luppani kepala desa e. Makkeda, "Ya Rasulullah, okkoni bolaku mabbenni." Makkeda camat e, "Okko matotu bolaku." Iya tosi. Makkeda Pak Bupati, "Wah, okko matotu bolaku, iya siddi katanri pangkak." Makkeda Nabi Muhammad, "Terima kasih, engka maneng kutu maddappai kae, tapi demi keadilan, katunasang untaku appesanna, kegi kiamat leppang untaku e, okko tona tu depa mabbenni." Weh, kanja paga Nabi Muhammad. Engka manenni to penduduk Madinah maccio dengan melakukan sebuah lagu yel-yel. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Jadi itu lagu Tala'al badru alaina tidak ada penciptanya. Ya, siapa mau gari penciptanya, dia juga ciptakan ya. Keluar sendiri, dinyanyikan oleh orang Madinah, mengikuti unta Rasulullah. Weh, manengka mane runtai, tiba-tiba leppangi mallekku okko tana kosongnge. Masa dianrennu maneng penduduk Makkah kedua, manengka mana. Dijur rigaga bulukku. Wih, takku engka mana anak muda lari. Ritella Suhaili. Makkeda, "Ya Rasulullah, terima kasih. Iyaro naseng nonre mallekku untaku, itulah salah satu pemberian dari ayahanda. Kami ini anak yatim piatu. Tapi ya Rasulullah, sukkuruka, alani ro tanae." Makkeda Abu Bakar, "Ngaja'na, mabbere bawangngi. Teppu bawanni. Siakkompe ulaweng macinnai." Makkeda, "We, de naseng ubalu'i. Mettani utajengngi surona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alani naseng gratis." Jadi Suhaili, makkeda Abu Bakar Siddiq, "Engka to pole walekko hadiah, ulawengnge, ya, aja to mutolai." Jadi itu nonroi ro mallekku untana Nabi Muhammad, iyanaro nonroi Nabitta mabbangung masigi pertama di dunia. Nalengngi aseng Masjid Quba. Nigi-nigi tu massempajang dua rakang okkoro, massempajang sunna, mallolongengngi kuritu satu kali pahala naik umrah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Umasabbingki hadir, jamaah engkena masih Puang Allah Ta'ala, engka laloki pergunakangngi iye wettu cinampe, siampenni mani, nalaba nasaleki uleng Ramalang. Selanjutnya, ise'na sempajangnge nangnge tundukkan pandangan, perbanyak bersyukur, menutup aurat. Aurat wanita, semua tubuhnya, kecuali wajahnya dengan telapak tangannya. Ibu, oh Ibu, kita itu wanita banyak sekali kesulitan di dalam beribadah. Tetapi di lain hadis Rasulullah, banyak kemudahan yang diberikan Allah. Salah satunya, "Idza shallati mar'atu khamsaha wa zammat sya'raha wa hafidat farjaha wa ta'at zawjaha qilaha udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Narekko makanjani sempajang parellunna siddie makkunrai, nawaja toni inra puasana, najagai toni pau-paunna, matturu toni okko lakkainna. Makkeda hadis Nabitta, "Udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Suroni tama makkunrai bangsanana ri laleng suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Engka gamma jaji puasana de nassempajang lima wettu. Engka gamma laba i Ramalang naleppi sibobonna napatama lemari. Tau pemeng pasinale pemeng. Koro kampokku e manengka manoko bangngi tau ko masigi ko assarai. Engka topa tu asue. Au. Biasa narempa to kode, "Sinjokna pagasu abbukka setangnge." Oh, anjing tidak menggonggong melihat setang. Rupanya anjing itu, apabila dia mendengarkan orang azan, dia bersyukur kepada Allah. Apa isi zikirnya? "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban." Sukkuruka naseng napancaji asuka Puang Allah Ta'ala. "Walam yaj'alani tarikan as-shalah." Daripada napancaji tauka dewa sempajang. Bennengngi rissengngi kau bettuang makkeda, "Sinjokna pagasu iya nacubi-cubi." Jadi pakanjaki sempajatta, Ibu. Hari kedua bulan puasa engka siddi anak muda kade, "Pak Ustaz, engka mogaro kira-kira laleng tama suruga?" Makkedaka, "Mappuasa mukki?" Wakkeda, "Iko puasa, Pak Ustaz, full siulang." Sempajang? Makkediani ji sempajangnge makkutanangnge, apa iya sempajang we kasi'na dega pakkalettuanna. Nasaba pura malleppa te massempajang mopiki. De napappada puasa siulammi. Aga jawabanna? degaga wedding pattentui suruga atau neraka selainna Puang Allah Ta'ala. Engka mo laleng nabbere Puang Allah Ta'ala, aja na massempajang, de nakenna ko dosana sempajangnge, ancaji anana ko lettu mate. Aja na massempajang, de nakenna ko sempajangnge, atinro ko lettu mate. Aja na tassempajang, de nakennaki dosana sempajangnge, ancaji tojangekki. Iyami tellu leppa po dosana sempajangnge, Pak. Anana lettu baligatna, to matinro lettu paseddinna, tau jangang lettu menge'na. Narampe siddi kitta makkadae, nigi-nigi to male sempajanna satu waktu. Pada narekko nuni alena dua waktu dia sempajang. Pada narekko naruttu-ruttu Ka'bana Puang Allah Ta'ala ke-10. Tiga waktu dia sempajang. Pada narekko nuni surona Puang Allah Ta'ala Nabi lima waktu dia sempajang. Liwe' cena Puang Allah Ta'ala. Makkeda sale linoku e, loko musappa lino laing. Kira-kira kiki millau. Miki lo kulo, linona to Puang Allah Ta'ala. Miki lo massepe, linona maneng Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki sempajatta, nasaba iyana ibadah paling pertama naparessa Puang Allah Ta'ala. Awwalu ma yuhasabu abdil yaumal qiyamati as-shalah, fa in saluhat saluha sa'ari amalihi, wa in fasadat fasada sa'ari amalihi. Amala mammulangngi naparessa Puang Allah Ta'ala ini ritu sempajang. Narekko makanjani sempajangnge, makanja maneng sininna ibadae, tapi narekko masolang sempajang, masolang ibadae. Jangan suka menunda-nunda waktu. Narekko engkaki mannue pugau deceng, aja tapoji pattanjengngi, aja tapoji mappattempo, rogi to mappattanjengngi, saju to mappattempoe, sapuri palai to matu-matue. Aja umpattanjengngi jama-jama decemmu, ri matu'na, bajanna, sangadinna, nasaba matu itu pene mammatu-matu ko, baja de bajanna, sangadi-sangadi nappai. Mulempa'ni bellemu, muteke'ni dosamu, mabbonni asajuremmu. Tappa mege asukurka tolo ri Puang Allah Ta'ala. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.